Selâm aleyküm, sayğılı cemaat! Cuma künü hayırlı ve mubarek olsun! İnşallah, bugünki soñki cuma, cuma namazını keçiremiz orazadan evel. İnşallah, kelecek cuma künü endi mubarek Ramazan ayında bulunacamız ve bu mubarek aynıñ nimetlerini Eñ güzel şekilde qazanmağa Allah Taalâ bizge epimizge nasip eylesin. Ve bu ayğa kirip, öz bedenimizniñ, ruhumıznıñ kirlerini taşlap, bu aydan epimizge Allah Subhane Taalâ temiz çıqmağa nasip eylesin. Allahümme balliğna Ramadan, Peyğamberimiz aytqan kibi, Allah, ey Allahım, bizni Ramazanğa, Ramazan körme, körgenlerinden et ve onı qarşılamağa imkân ber, degen kibi biz de bu sözlerni aytıp, cuma hutbemizni devam etemiz. Ve aytqanım kibi, Ramazan ayı endi aman-aman keldi, keleyata, onı künden-künde qarşılaycamız. Ve bu Böyle metafora kibi aytalar dinimizde, musafir kibi, ve onı aytalar on bir aynıñ sultanı, sultan odintsati mesyatsov. Ne içündir? Çünki bu ay episi 12 aylardan qaysılarını Allah subhane taalâ yarattı, eñ şanlı, eñ qıymetli aydır. Ve u aynı Bu, aytqanım kibi, sultannı epimiz eñ güzel şekilde qarşılamağa kerekmiz. Misal olaraq, epimiz bilemiz ki, nasıl bizge evge, musafirlikke, işkemi, qaysı yerge olsun olsun, belli adam kelse, nasıl onı qarşılaymız. Misal olaraq, biznen bağlı, ana, aqlıñızda olsa, kelgen edi Poroşenkonıñ apayı efirge. Ne qadar aleket mında edi, ne qadar azırlanuvlar, ne qadar qaravullar er yerni baqıp, işte öyle. Men hatırlayım, daa Qırımda olğanda Bağçasarayğa, Hansarayğa Erdoğan kelecek edi. Nasıl onı qarşılay ediler, bütün şeerni, er yerlerini temizlep, boyalap, er yerde qaravullar, polisler turıp, böyle şekilde. Demek, ne qadar ürmetli Ürmetlini beklenilgende ve onı qarşılağanda körüne ne qadar o ürmet etile insanğamı ya da bir adise adisegemi. Onıñ içün biz de, eger de biz musulman olaraq bu Ramazan ayını ürmet etsek, demek biz de oğa azırlanmaq kerekmiz. Biz bu musafirni, bu sultannı eñ güzel şekilde qarşılamaq kerekmiz. Öyle olmaz, turasıñ, a, keldi. Yoq, öyle olmamaq kerek. Kerekmiz. Endi, asıl da, umumen halqımızda ne içün aytalar üç aylar, Recep, Şaban, Ramadan. Bu eki ay, o, nasıl azırlanuvlar ketken ay ve evelsi aytqan kibi, böyle belli alimler aytqanı kibi, Recep ayında yerni azırlaylar, oturtalar boğdaynı kibi, Şaban ayında onı suvaralar ve Ramazan ayında bereket alalar. Biz de böyle yapmaq kerek edik ve ümüt etem ki, eñ azından fikir tarafından, ruhiy taraftan biz de böyle azırlıqlar yapqandırıq. Ve Allah Taalâ qabul etsin yapqanlarımıznı. Amma Eñ müimi ögde, ana, kelecek aftadan endi başlaycaq bu ay, onıñ içün keliñiz bu aynı eñ güzel şekilde keçireyik. Asıl da Ramazan nedir hatırlatmaq isteyim. Peyğamberimiz aleyhi-salâtu ve-selâm hadisinde aytqanı kibi, Buniyal islâmu alâ hamsin, İslâm dini beş şeyde qurula, bu, kelime-i şehadet, namaz, oraza, zekât Ve acılıq. Bu beş dinimizniñ esası. Ne vaqıt deyler esas, osnova çego-libo, demek bu şeyniñ qıymeti, bu şeyniñ müimligi pek yüksek derecede. Ne içün? Allah öyle seçti. Dinimizde ne qadar ibadetler bar, amma dinimizniñ esasınıñ birisi, beşinden birisi bu oraza. Demek, o da bizge işaret ete bu şeyniñ qıymetine, bu Ramazan ayınıñ dinimizde asıl yerine, yerisine köstere, nasıl yüksek yer ala Ramazan ayı dinimizde. Allah subhane taalâ, onıñ peyğamberi onı dinimizniñ esaslarına kirsetti. Ramazan ayı bu tek bir ay, qaysı Quran-ı Kerimde añıla. То есть это единственный месяц, который упоминается в Коране. Allah Subhane Teala Quranda buyura, Estaizu billâ, Şehru Ramadanellezî unzile unzile fihil Kur'anu huden linnâsi ve bayyinatin minel huda vel furkan. Ramazan ayı Quran indirildi ve bu Quran insanlar içün doğru bir yol kösterecek bir düsturdır, rukovodstvo. Ve kim bu aynı qarşılasa, Allah ayta, Femen şehide minkumu şehre felyasumh. Kim bu aynı körse, qarşıladı, bu ayda oraza tutsın. Demek, baqıñız, Allah subhane taalâ Quranda episi aylarını añmay, başqa on bir ay, amma Ramazan ayını Quran-ı Kerimde añdı ve bir qaç ayetler bar Ramazan aqqında. Ve bu ayda Allah birinci bizge nege işaret ete? Quran indirildi, dey. Demek, Ramazan ayı sım-sıq nenen bağlı? Qurannen. Aynı Ramazan ayında birinci sefer Allah Subhanu ve Taalâ Peyğamberimiz qobada olğanda, Sabr qobasında Cebrail aleyhisselâmnı yollap, birinci Quran-ı Kerimniñ ayetlerini indirdi. Demek, Ramazan ayı Qurannen bağlı ve bu da bizge işaret, demek, planlarımıznı bu ayğa qurğanda, nasıl biz özümizni Qurannen bağlaycamız. Oquycamızmı onı, tercimesini baqacamızmı, onı ayetleri aqqında tefekkür etecemizmi? Demek, bunı şimdiden tüşünmek kerekmiz ve özümizge plan qoymaq kerekmiz. Amma Ramazan, o musulmannıñ kimisin Ramazan ayı Qurannen bağlı olmasa, o doğru ay özüne qurmaycaq. Bu ay mıtlaqqa Qurannen bağlı, onıñ içün özümizniñ yüreklerimizniñ bu boşluğını Qurannen toldurmağa tırışayıq. Yürek, çoq böyle ikmetli sözlerde keçe ki, bu savut kibi, onı nenen toldursañ, Öyle o olacaq. Ve Ramazan ayında biz Ramazan ayında bile biz yüreklerimizni Qurannen toldurmasaq, o boşluqnı ne alacaq? Olmaycaq şeyler alacaq. Onıñ içün buna da diqqatlı olayıq. Üçünci müim mesele, Ramazan ayındaki oraza ve umumen dinimizde olğan oraza, bu tek musulmanlarda olğan şey degildir. Allah subhanu ve taalâ bütün bizden evel olğan halqlarğa indirilgen dinlerde de oraza degen post kibi şeyler bar edi. Ve olarıñ izlerini biz şimdiki künge köremiz. Misal alayıq yahudiylerin, alayıq hristianların, Olarda da oraza kibi şey bar, amma elbette ki, olarnıñ işte öyle asırlar devamında olıp keçken dini buzğuncılıqları deñişmesi, endi bilmeyikmi, öyle oraza endirilgen edim nasıl olarda şimdi, ya da olar endi onı deñiştirip işte özünce, özüne qolay olğan kibi yaptılar, tek Alla bile. Amma bir şey bar ki, onıñ izleri To есть ostались следы, что в этих религиях тоже был пост. Ve Allah subhane taalâ Quran-ı Kerimde ayta, Ya eyyühellezîne âmenû, kutibe aleykumus-sıyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum. Ey iman etkenler, sizge oraza tutması emir etildi, nasıl sizden evel olğan halqlarğa emir etilgen edi. То есть, о те, которые уверовали, вам предписан пост, как был предписан тем, кто был до вас. Demek, Allah subhane taalâ bizge añlata, oraza, bu böyle fenomen kibi tek musulmanlarda degil, o bütün Allah yollağan peyğamberleriniñ dinlerde de olğan bir şeydir. Ve onıñ maqsadı, bu ayetniñ soñunda Allah subhane taalâ bizge añlata maqsat orazanıñ indirilgeni, leallekum Tattaqun. Allah Teala, baqıñız, nasıl meraqlı şekilde bizge añlata, Belki de siz taqvalı olursız, Bıt možet, vı ustraşites. Demek, orazanıñ eñ esas maqsadı, bizim yüregimizde Alla qorqusı oturtmasını. Amma bu doğru añlamaq kerek, eto ne tot kakoy-to paniçeskiy strah, da, kotorıy tı zabilsâ v ugol. Yoq! İnsan bu aynı keçirip, ibadetlernen, Quran oquvnen, o oquğan ayetlerini aqqında tüşüncelerinen o añlamaq kerek, kim o, insan, ve kim onı Yaratıcısı, Allah. O, onı añlağanda, Onı yüregine Allah qorqusı kire. Allah subhane teala asıl da bazı Quran-ı Kerimniñ ayetlerinde bizge añlata kimler biz. Allah subhane teala misal olaraq ayta, Falyanzuril insanu mimma huliq, huliqa min ma'in dafiq. Baqsın insan neden o yaratıldı? Kemiklerniñ arasından çıqqan tamçıdan, dey. Baqıñız, Allah bizge bizim yerimizni köstere, kimler biz. Ve biz onı er vaqıt añlamaq kerekmiz, kim biz ve kim bizim Yaratıcımız. Ve bu ayda, elbette ki, biz kerekli kibi onı keçirsek, tüşünsek, ibadet yapsaq, orazanı tutsaq, bizim de aqılımız bu fikirlerini alıp, Yüregimizge, inşallah, Allanı qorqusı, demek taqva kirer de, o da kelecekte bizge musulman olaraq yaşamağa yardımcı olacaq. Dörtünci müim mesele bu aqta Añlamaq kerekmiz, oraza tutqanda er kesniñ birinci fikiri bu, içmemek, aşamamaq, işte, kündüz apaylardan vazgeçmek. Bu, nasıl deyim, bu fizik taraftan şeyler. Amma orazanı biz ruhiy taraftan tutmaq kerekmiz. O, oraza o tek aştan, suvdan vazgeçmek degildir. Oraza, bu, biz añlamaq kerekmiz, Allah içün bodan vazgeçemiz, aştan, sudan, bu sabadan tañ atqandan kün, küneş batqanı qadar vaqıtte. Amma tek onen oraza bitmey. Oraza, o bizim közlerimizni, qulaqlarımıznı, qollarımıznı, ayaqlarımıznı ve umumen yapqan areketlerimizdi Allahqa yaqınlaşmaq, Onı yasaq etken şeylerden uzaqlaşmaqtır. Allah subhane taalâ bazı hadislerde keçe Peyğamberimiz aytqanı kibi, Allahqa bizim açlığımıznı ve suvsızlığımıznı keregi yoq. Biz o Onı açlıqnen, suvsızlıqnen ve bazı şeylerden vazgeçip, Allahqa yaqınlaşmaq kerekmiz. Mına, orazanıñ eñ esas maqsadı. Amma tek insan aştan, suvdan vazgeçse, elbette ki, nasıl aytayım, Ramazannıñ böyle plan minimaloçka deyler, onı yaptı. İşte, özüni qorçalamaq cezadan, çünki bu mecburiyet, eto obязательstvo. Amma eger insan taşlamasa öz yapqan günahlarını, özüni yüregini temizlep olamasa, Allahnı emir etken şeylerni yapmağa başlamasa ve ilâhre, yazıqlar olsun ki, öyle oraza eñ esas insannıñ bu orazanen qoyulğan eñ esas maqsadına nail olmaycaq. Onıñ içün bunı da er daim aqlımızda tutayıq. Ve asıl da, soñki vaqıtları epiñiz belki de duyadırsız, nasıl tez vaqıt kete. Er vaqıt şaşıp qalamız, nasıl cumağa toplaşıp körüştik, bir afta uçıp ketti, kene de cuma kele. Ve endi aylar da öyle keçe tez. Endi yıllar da keçe, daa hatırlayım, keçken yılı böyle Ramazan ayını mına-mına beklep, endi daa bir yıl keçip ketti. Ve şübelenmeñiz ki, sayğılı vatandaşlar, sayğılı dindaşlar, Ramazan ayı da öyle tez uçıp ketecek. Ve eger de biz onı kirecekte Niyetlenip, yapacaq şeylerimizni planlaşmasaq, logistikanı qurmasaq, bu mubarek aynıñ bereketini qazanıp iç olamamız. Onıñ içün epimiz tüşünmek kerekmiz. Ramazan ayı bu, añlatqanım kibi, böyle ay, ne vaqıt biz arekette bulunmaq kerekmiz. Bar böyle añlaşılı şeyler, misal, oraza tutmaq. Misal, bu ayda teravih namaz qılmaq. Amma biz öz-özlerimizge kerekmiz şimdiden başlap tüşünme, plan qoymaq. O planirovaniye degen şey asıl da ömürimizde pek müim bir şey. Planirovaniye, planlaşma, planlaşmasız şeyler oñmaylar. To есть, esli çelovek ne zanimayetsâ planirovaniyem, on ne mojet dostigать kakih-to rezultatov. Onıñ içün kerekmiz tüşünmege, bu ay ne yapacamız? Misal, sadaqalar berecem, misal, aramızda kimnen meni munasebetlerim buzıq, oların böyle bir nizamğa ketirmege, yañıltmağa tırışayım, misal, oquyım bir şeyler, kitaplarmı ya da namazlardan evel sunnetlerin ve ilâhre. Demek, plan qoymaq kerekmiz, neler biz bu ayda özümizge, özümizniñ canımızdan, özümizniñ bedenimizden tırışacamız almağa. Onı yapmasaq, Ramazan ayı biz içün boş keçer. Keçer bu bizim açlığımıznen, susuzlığımıznen, Alla saqlasın, öyle keçmesin bir kimsemizde. Allah Taalâ bizge yardım etsin bu aydan eñ çoq qıymetlerini almağa, eñ çoq faydalarını almağa. Ve, elbette ki, bu aynı, baqıñız, Peyğamberimizniñ sahabileri aytqanlarına köre, yarım yıl Olar onı bekley ediler, yarım yıl bekley ediler ve Ramazan kelgen soñ yarım yıl dualar ete ediler Allahqa, o ayda yapılğan şeylerni qabul etsin dep. Baqıñız, ne qadar añlayış edi bu aynıñ qıymetini. Allah Teala bizge de yardım etsin bu aynıñ qıymetini añlamağa. Ve Allah subhane teala ayta, Ve fi zalike felyetenafesil mutenafisun. Ve bu güzelliklerden bir-birini ögge çıqmaq iman etkenler aşıqsınlar. I pust, pust же ради этого sostezayutsa sostezayuşiyse. Demek biz kerekmiz, böyle nasıl deyler, jivaya konkurentsiya. Köresiñ, bir insan bunı, bunı, bunı yapa. Biz de kerekmiz bu güzel konkurentsiya. Mında kerekmiz tırışmağa, bir-birimizni dan da çoq bir-birimizden yapmağa. Böyle olmaq kerek bizde asıl da güzel amellerni baqışı, sostezaniye v blagom dolžno bıt postoyaniye, postoyanno. Ve soñısı aytqanımı bu hutbede aytacağım ve eñ müimi menimce, epimiz içün biz insan olaraq biz hata yapamız, biz yañlışıqlar yapamız ve günah yapamız. Ve er aqıl saibiniñ öyle vaqtı kele ki, ne vaqıt o, onı yapqanlarnı köre ve añlay, doğru yapmadım, doğru yaşamadım, doğru arekette bulunmadım ve ilâhre. Ve epimizniñ öyle vaqtı oladır, ne vaqıt tüşünedirmiz biz, kerek defterimizni yañı temiz saifeden başlamağa. To est naçat s çistogo lista, rusça degen kibi. Epimizniñ yaşayışımızda öyle vaqıtlar bardır. Yaşaymız bir problemler içinde, bir şamata bu dünyanıñ ve isteysiñ, bezdim budan epşiden, isteyim yañıdan başlamağa. Ana, kim öyle fikirleri bar, bilsin ki, Ramazan ayı bu ömürimizni deñiştirmek içün Eñ güzel fırsattır. Odan güzel tapamazsız fırsat. Eger böyle bir niyetleriñiz, istekleriñiz bir şeyni deñiştirmek olsa. Belki de bir yaramay şeyler insan yapa ve añlay o yaramay şey yapqanımı. Ana, sizge, bizge, epimizge fırsat deñişmege. Ya da isteysiñ bir şey güzel şeyni yapmağa başlamağa, amma nefsiñ sağa berip olamay onı yapmağa, nasıl deyler, sila voli ne hvatayet ve ilâhre, mına eñ güzel vaqıt başlamağa onı. Ne içün? Çünki Peyğamberimiz aleyhi salâtu ve selâm ayta hadiste, baqıñız, tüşünip baqıñız, İzâ câe Ramadâne futihat Abvâbel cenne, Ne vaqıt Ramazan ayı kele, cennet qapuları açıla. Ve ğulliqat abvâbun nar, ve cennemniñ qapıları yapıla. Ve suffidat şayâtin, ve şeytanlar zıncırlene. Bu hadis bizge neni ögrete? Cennetniñ qapuları açıla, demek ne? Allah yengilleştire iman etkenlerge güzel şeylerni yapmağa. O içün insanlar Ramazan ayında daa da çoq şeyler yapalar, güzel ameller. O içün Allah hadiste keçe, cennet qapuları açıla. Cennem qapıları yapıla. Ne içün? Çünki bu aynıñ müiti asıl da iman etkenni eñ azından toqtata bu günahlardan. То есть вот эта атмосфера Рамадана в нормальной среде, она способствует тому, что как минимум человек отдаляется от греховности. Ve şeytanlar zıncırlene. Demek, bu da bizge yardım. Allah subhane taalâ bu cinlerni, şeytanlarnı, kimler bizge vesveseler yapalar, yaramaylıqqa bizni isteklendireler, yahşılıqtan bizni tartalar, yapma dep, olar zıncırge oturta olarnı Allah. Onıñ içün aytam, Ramazan ayı bizler epimiz içün eñ güzel fırsat özlerimizni deñiştirmege. Tüşünip baqıñız, daa bir-eki kün qaldı. Ömüriñizge epiñiz, epimiz öz ömürlerimizge baqayıq, neler biz yaptıq, nasıl hatalar yaptıq. Nelerin de yapayım, daa da güzel olayım insan olaraq, musulman olaraq, Allahnıñ qulu olaraq. Vaqtımız daa bar. Ve Ramazan ayı kelgenden bu fırsatnen saifemizni çevirip, yañıdan beyaz saifeden er şeyni başlayıq. Ve ümüt etem ki, Allah subhanu ve taalâ mıtlaqa bizge yardımcı olur. Allah Taalâ bizge bu mubarek Ramazan ayına kirmege epimizge nasip eylesin. Bu aynıñ nimetlerinen qullanıp, öz günahlarımızdan temizlenip, Allahnı sevimli qulları olmağa yardımcı olsun. Alâ inne ahsanal kelâm ve ablağan nizam kelâmullâhil malikil azizil allâm kemâ qâle tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ quri'al Qur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmanirrahîm. İnned-dîne indellâhil-islâm. Sadakallâhul azîm ve aqimussalâ.